Hola, hola amigos, ¿cómo están? Quieren un video para cómo conectar a los cables para una trailer, una Range Rover Sport. O cuando vayan de viaje o algo puedan ustedes conectar su trailer. Estos cables, ahí les voy a dejar el link abajo sobre donde los compré. Es junto con esta opción que va aquí, ¿se lo ven? Esta va aquí abajo, ahí está conectado junto con sus tornillos. Así más o menos va a quedar con la Land Rover. Pero primero vamos a conectarlos. Estos son los nuevos que me llegaron. Este es el que acabo de quitar. ¿Sí lo ven? Este iba aquí conectado con la luz trasera que ya la quité. Esto es fácil de hacer. Solamente es desconectar, quitarla, ponerla en un lugar seguro, no vaya a romper. Quitamos esto, aquí reemplazamos que hay que guardarlo por futuro, parte original, y lo conectamos aquí. Bueno, vamos a trabajar y ahorita que quede ya instalado se lo voy a estar diciendo. Aparte, este es el otro, este es el que va a ir con la trailer. ¿Sí lo ven? Este ya tiene todo conectado. Si lo ven, ese ahí va a ir. Este va a ir ahí, porque aquí baja una tapa y esto la va a proteger, va a estar escondida. Cuando lo conectes ya nada más bajas y lo pones aquí. Pero ahorita les voy a estar diciendo ya cuando termine, voy a estar enseñando cómo quedó.